Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Smaḥet kan, ça fait très longtemps ur d-xdimeɣ ara live parce que d lecɣal i ɣ-iṭṭfen. Donc, xedmeɣ-awen-d zgelli une publication di Facebook, amek i nezmer ad nekkes la violence di les familles neɣ di la société. Walaɣ ḥaca tlata i d-ixedmen un j'aime, ça veut dire c'est pas un sujet i wen-iɛeǧben. Donc, le sujet-agi sur la violence, ad t-neǧǧ de côté, ad nehḍret sur d'autres sujets i yellan daɣen, i daɣen très important. Amenzu, d les couples i yellan di tmurt, par exemple, ça fait des années, ttɛicen lwaḥid, 3 snin, 4 snin, 5 snin. Yiwen deg-sen yesɛa la chance, par exemple, iruḥ-d ar l'étranger. Est-ce que yesɛa les moyens ad yawi win i yeǧǧa kan di tmurt, neɣ ur yesɛi ara les moyens? Est-ce que ma yufa-d l'occasion ad yezweǧ, par exemple, di Fransa, est-ce que ad yuɣal, par exemple, ad tin ad tt-id-yawi deg tmurt? Est-ce que tin deg tmurt ad ttraǧu melmi ara d-ixdem lekwaɣeḍ bac ad d-iruḥ ad tt-yawi? Est-ce que tella laman bu gar-asen? Est-ce que ulac laman? Est-ce que zemren, justement, ad ṭṭfen i les promesses-nsen? Wagini, c'est un sujet qui est très important. D kra les jeunes i d-yennan leɛnaya-k xedmeɣ-t-id. Le deuxième live, c'est un sujet i yellan daɣen très, très, très important. Dagi di Fransa, ufan-as-d des solutions parce que c'est un pays développé, c'est un pays ulac, amek i s-qqaren, ulac les tabous. Par contre, di tmurt, il y a beaucoup de tabous. Et donc, amek i tzemreḍ ad tesplikiḍ i uqcic amecṭuḥ ara k-d-ipozen la question, ansa i d-ttekken dderya? Ruḥ tura, deg les commentaires a wladi, fket-iyi-d lɛeqliya-nwen, fket-iyi-d. Donc, ad nezwir deg tagini n dderya-agi, après ad nuɣal ar la fidélité neɣ l'infidélité neɣ les promesses tenues deg le couple i yettɛicen di tmurt, yiwen deg-sen iruḥ-d ar Fransa. Mbeɛd, voilà, mbeɛd ad nuɣal ar ɣur-s. Donc, nenna-d arrac imecṭaḥ. Tenna-k yiwet, tenna-k yelli tesla-yi-d heddreɣ, azul fell-awen. Tenna-k tesla-yi-d heddreɣ d tmeddakelt-iw, qqareɣ-as mačči d la faute n tmeṭṭut ur k-ttarwin ara, d la faute n urgaz. Tenna-k truḥ-d yelli ar ɣur-i, tenna-yi-d a yemma, anaɣ d tameṭṭut i yettarwen, acuɣer i d-tenniḍ d argaz ur nettarew ara? Tenna-k ɛewqeɣ amek ad s-d-splikiɣ nekkini belli d argaz. Tenna-k d acu i yi-yewwin ad d-hedreɣ armi yi-d-tesla. C'est une question légitime. Tella yiwet nniḍen daɣenni, anida qqaren warrac imecṭaḥ amek i d-nlul, amek i ɣ-d-tefkam ar ddunit. Umbeɛd tella yiwet tmeṭṭut daɣenni, tesla-yas i yemma-s, tameṭṭut-agi d tacixet deg lkulij, tesla-yas i yemma-s, d acu i s-tenna? Tenna-yas a yemma, tenna-yas i tmeddakelt-is, tenna-yas, ça dépend, tenna-yas tzemreḍ ad d-tarweḍ, mais ma tkumpliki ara lḥala, tenna-yas ma tkumpliki ara ad d-tarweḍ normal. Ma tkumplikiḍ, tenna-yas ad d-tarweḍ par opération neɣ le forceps i s-qqaren, le forceps. Yelli-s-agi tesɛa waḥid 13 n sna di leɛmer-is. Txemmem akka teǧǧa-tt armi tfuk, tenna-yas a yemma, tenna-yas d acu i qqaren l'accouchement normal, l'accouchement forceps? Tenna-yak l'accouchement normal, yuɛer-iyi amek ad s-id-sfehmeɣ, mais l'accouchement forceps, tenna-yak tessehel-iyi bac ad s-id-sfehmeɣ. Donc, la série de questions-yagini, puisque aql-aɣ tura tamurt tkumaṣi tettdéveloppi, akken nezmer ad d-nini, et donc, ikcem-d uparabole ar tmurt, et donc, ikcem-d les Facebook, les réseaux sociaux et tout ça. Donc, nelḥeq-d anida nufa-d dderya-nneɣ ḥercen mliḥ mliḥ. Donc, ass-agini les questions i ttpozin, ilaq yiwen ad sen-irépondre. Anda i ḥeṣren imawlan, par exemple, tagini, ansi d-ttekken dderya? Soit d imawlan ara sen-isfehmen i dderya-nni, soit d iberraniyen ara sen-isfehmen. Donc, alors, de préférence, ad sen-tesfehmem kunwi axir, ulamma ad sen-issefhem uberrani, parce que ur neẓri ara d acu i d nniya-s. Ass-agini, nekkini poser des questions i wid yellan di tmurt, wid i yesɛan dderya-nsen di tmurt et tout ça, yenna-d kumaṣin di lkulij ssefhamen-asen. Nniɣ-ak, mais dawla islamiya, nniɣ-ak ur tezmireḍ ad tesfehmeḍ la réalité i uqcic amecṭuḥ, amek i yella, amek i d-tteffɣen dderya deg uɛebbuḍ n tmeṭṭut, amek i yekcem ar din lṭufan-nni, amek i d-yeffeɣ. Donc, wagini, c'est un sujet i yellan vraiment très, très important. Anida llan lɛibad, d acu i qqaren i dderya-nsen, yeqqar susem, mačči d, ur k-yeɛni ara, et cetera. Sauf que aqcic amecṭuḥ, plus as-teqqareḍ ur k-yeɛni ara, plus ad yekcem dans la frustration. C'est pour ça i d-nenna tura, ma ur s-tefkim ara la réponse kenwi, ad iruḥ anda nniḍen, ad d-yawi la réponse. Et donc, ass-agini, win i izemren ad d-yali, ad aɣ-d-ifk des solutions. Ma ur d-tefkim ara des solutions, ad nseyyi amek ara ad awen-d-fkeɣ nekki des solutions, amek ara sen-tinim i dderya-nwen, amek ara sen-txedmem, voilà, amek ara sen-tesfehmem, bla ma yella yeḍra-d, par exemple, yeḍra-d lḥaǧa deg wayen n diri. Voilà. Et donc, tagi ad tt-neǧǧ de côté, tura ad nuɣal, justement, ar wayen i d-nenna akken zgelli, les couples, par exemple, i yellan di tmurt, amek, comment ça se passe? Tura, neẓra, à travers les années, akka qqaren akkenni, à travers les années, nettwali lɛibad ttmiḥmalen, ttmiɛcaqen, surtout lɛibad, par exemple, i iruḥen à l'université, aṭas n lɛibad i yessnen tiqcicin dinna, tiqcicin ssnent arrac, ɛacen lwaḥid, ɛamayen, 3 snin, le temps la fac-nni. Et donc, comme nutni wwin-d les diplômes-nsen, donc ilḥeq-d lweqt anida yiwen yesɛa une opportunité, yesɛa zzher ad d-iruḥ, par exemple, à l'étranger. Ad d-nini un exemple, iruḥ-d ar Fransa. Et donc, ma d agla d argaz-nni i d-iruḥen, tameṭṭut-nni, neɣ ma d aqcic-nni i d-iruḥen, tameṭṭut-nni ad teḍmeɛ ad yuɣal ad tt-yawi, puisque mmiḥmalen, argaz-nni daɣen iḥemmel-itt, yeḍmeɛ ad d-yuɣal, sauf que ma d-yaweḍ ar dagini, par exemple, ar Fransa, mačči akken i d-imagine akken lḥala i tella. Axaṭer dagi bac ad ixdem yiwen lekwaɣeḍ-is, c'est très, très compliqué. Ilaq ad yesɛu un contrat de travail, neɣ ilaq ad yesɛu, c'est possible, neɣ tikkelt iɛeddan, ilaq ad txedmem dans l'informatique. L'informatique ad ken-iɛiwen mliḥ, mliḥ, parce que les sociétés ḥwaǧen akk les informaticiens bac ad xedmen. Donc, nenna-d ass-agini, nenna-d amek argaz-agini tura, neɣ aqcic-agi tura i yettɛicen akka di l'étranger, iḥemmel, iḥemmel tameddakelt-is, mais le problème, c'est que ur yesɛi ara les moyens bac ad tt-id-yawi. Même yebɣa ad tt-id-yawi, yezmer ad tt-id-yawi du jour au lendemain. Ça veut dire s wass kan ad tt-id-yawi. Taqcict-nni i yettɛicen akken di tmurt tezmer ad traǧu peut-être ḥit aseggas, mais tezmer ad traǧu plus. Xaṭer as-tini netta illa deg Fransa, ɣaya akk i et cetera, nekki tura ttraǧuɣ dagi deffir-s. Donc, ma d agla tḥemmel-it mliḥ, même ad tt-id-ṭelben inexḍaben ur tqebbel ara, as-tini parce que ḥemmleɣ wagi, nettat ad teḍmeɛ deg winna, sauf que winna di Fransa yekkat par tous les moyens bac ad yexdem lekwaɣeḍ, ur ten-ixdim ara. Donc, le seul moyen i s ara yexdem lekwaɣeḍ, nenna-d c'est le contrat de travail, ilaq ad yaf déjà un contrat de travail, neɣ mulac ad iruḥ, d acu ara yexdem, ad iruḥ ad yezweǧ. Donc, est-ce que taqcict-nni deg tmurt ad teqbel ameddakel-is ad iruḥ ad yezweǧ? Est-ce que, tanemmirt-ik, voilà. Donc, est-ce que ad yeqbel ad yezweǧ? Comment ça se passe? Donc, taqcict-nni ad traǧu, yezmer lḥal ur d-yettuɣal ara ɣur-s. Ad truḥ ad teddu d yiwen nniḍen, ahit winna yekkat par tous les moyens amek ara tt-yawi, alors que ur tt-yewwi ara. Ur yezmir ara ad tt-yawi. Et donc, est-ce que taqcict texdeɛ? Est-ce que aqcic yexdeɛ? Est-ce que xedɛen deg sin yid-sen? Est-ce que ilaq ad qqimen ad rajun? Amek? Donc, fket-aɣ-d daɣenni les solutions-nwen, kenwi daɣenni. Bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef yiwen daɣenni, c'est une histoire, ça m'a beaucoup touché. Ḥkan-iyi-d, c'est un couple, c'est un couple de jeunes, ttɛicen di tmurt, anida mmiḥmalen mliḥ mliḥ. D'ailleurs, ameddakel-is neɣ argaz-is neɣ fiancé-is, amek i qqaren, ayen yebɣu yexdem, isedday tameddakelt-is s daxel. Isedday-itt deg les projets i ixeddem merra. D'ailleurs, même des fois, ixleq-d akkagini, par exemple, bon, qqareɣ ara neɣ muc, la wid t-yessnen ahat tɛeqlen. Anida teqcict-nni tenna-yas, écoute, ya nexdem un projet, ad nruḥ ar Canada, la loterie, neɣ cedbini, tout ça. Yenna-yas, écoute, yenna-yas, nekkini, je ne suis pas prêt, parce que financièrement, ur yesɛi ara idrimen meskin. Yenna-yas, xaṭi. I tinna tenna-yas, ilaq ad nruḥ, parce que les jeunes merra regglen, lɛibad merra regglen. Yenna-yas, nekki meẓẓiyeɣ, sɛiɣ waḥid 23 neɣ 24 ans deg leɛmer-is, netta yesɛa waḥid 26 ans. Yenna-yas, donc, nekk ad xedmeɣ, ad tentiɣ la chance-inu. Je vais tenter ma chance, ruḥeɣ ad xedmeɣ la demande n lviza ar Canada. Tura ma d agla rran-iyi-d, ma d agla rran-iyi-d, c'est ɣaya. Voilà, ad nruḥ, ad tedduḍ yid-i. U ma k-awiɣ yid-i, ad nxedem la demande lwaḥid et tout. Keččini, ini-as, écoute, ini-as, ma yella tdemandiḍ, txedmeḍ lḥaǧa-agi, ini-as, ur yi-ḥetteb ara nekkini d argaz-im. Ur yi-ḥetteb ara d argaz-im, ur yi-ḥetteb ara nekkini ad nɛic lwaḥid, ni quoi que ce soit. Et donc, taqcict-nni tḥeṣṣel. Tura d-nini lḥaǧa. Tura, est-ce que aqcic-agi yesɛa le droit s-yini ur xeddem ara lviza bac ad truḥeḍ? Est-ce que taqcict-agi-nni tesɛa le droit ad texdem lviza, même ur iqbil ara umeddakel-agi-ines? Ce sont des problèmes i yellan di tmurt, donc amek ara txedmeḍ? Tura, nezmer ad d-nini yiwet lḥaǧa. Ad d-nini, taqcict-agi-nni tura, ma ur texdim ara la demande-agi, izmer lḥal ad s-truḥ l'occasion bac ur tettruḥ ara ɣer l'étranger neɣ ɣer Lkanada. Est-ce que c'est sûr déjà belli d wagi ara tt-yaɣen? Donc, ma d agella truḥ texdem quand même la demande de visa i Lkanada. Imagine win i yeɛlem yernu ur s-d-rrin ara. Izmer lḥal ad tt-yeǧǧ. Ce qui veut dire aqcic-nni yeḥṣel, taqcict-nni teḥṣel. Et donc, amek ara yexdem yiwen? Ce sont des sujets i yellan qui sont vraiment très, très importants. Ur d-fkeɣ daɣen yiwet daɣen lka nniḍen, anida yiwen iḥemmel yiwet qrib 8 snin. 8 snin, netta iɛecceq-itt, ur zmiren ara akk ad xedmen rien du tout, ur zmiren ad ixdem yiwen lḥaǧa, ma ur sin ara wayeḍ, neɣ ad icawer wayeḍ, issen mi ɛcaqen. Tewweḍ-d lweqt anida taqcict-nni rran-as-d bac ad texdem lviza d'études, ad truḥ ad texdem di Fransa, ad tɣer di Fransa. Telḥeq-d ar dagi ar Fransa, tewwet meskint par tous les moyens bac ad texdem lekwaɣeḍ-is, bac ad truḥ ar tmurt, ad d-tawi wagi. Malheureusement, c'est que ur tufi ara. Et donc, d acu i texdem? Yeɣli-yas-d l'occasion bac ad tejweǧ d yiwen. Teɣra-yas, tenna-yas, écoute. Tenna-yas, lviza d'études, ur tettruḥuḍ ara. Nniɣ-ak Tafat, nniɣ-ak tesɛa le droit. Ali-d, ali-d, ali-d ad nehder ciṭuḥ a Tafat. Donc, nenna-d, c'est que tewweḍ ar dagi, tufa-d l'occasion bac ad tejweǧ. Teɣra-yas i umeddakel-agi seg tmurt, tenna-yas tɛelmeḍ belli ḥemmleɣ-k à fond, aql-i nsiyaɣ par tous les moyens bac ad ruḥeɣ ad xedmeɣ lekwaɣeḍ, ad xedmeɣ lekwaɣeḍ bac ad ruḥeɣ ad k-awiɣ. Ini-as, malheureusement, c'est que la seule solution i ufiɣ pour l'instant d zzwaǧ. Est-ce que ad zewǧeɣ, ad tqebleḍ ad zewǧeɣ, ad d-awiɣ lekwaɣeḍ, ad t-ǧǧeɣ, malgré diri, malgré ur ilaq ara, mais c'est le seul moyen. Ikker-d wagi, yeḥṣel, bac ad s-yini ruḥ ad tzewǧeḍ d lekdeb, bac ad s-yini ur tzewǧeḍ ara d lekdeb, et donc yeɛweq daɣen wagi amek ara yexdem. Et donc, awi-d fket-aɣ-d la solution daɣen i tagini. Donc, ad nuɣal ar tura, ar tinna anda i d-nenna akkenni, taqcict-agi-nni tebɣa ad texdem la demande lviza, ad truḥ ar Kanada. Donc, ass-agi-nni, ad d-nini belli teḥṣel. Tenna-k Tafat, tenna-k tesɛa le droit ad texdem la demande. Le problème, c'est que wagi iḥemmel-itt, tḥemmel-it. Mais lukan ad texdem la demande, malheureusement, ad isel, yernu ur s-d-ttarran ara, izmer lḥal ad tt-yeǧǧ. Ay d-tiniḍ, alors, yiwen d nekk, a xuya, ur qebbleɣ ara. Amin Bouza, c'est sûr et certain, tanemmirt-ik a Amin. Cukkteɣ ara yili wergaz ad s-yinin i tmeṭṭut, ruḥ ad tzewǧeḍ bac ad d-truḥeḍ ad yi-tawiḍ. C'est très difficile. Tfehmeḍ-iyi, c'est très, très difficile. Donc, ad nuɣal, ttṛajuɣ les commentaires-nwen ay d-tefkem bac ad nẓer la suite. Donc, ica wen-d-iniɣ daɣen, yeɛni, partagit, parce que wagi c'est un sujet yellan très, très important. Très important parce que aṭas les problèmes i d-iɣlin, aṭas lɛibad i ssneɣ dagi nekkini, donc ad tuɣal toujours arma d tinna anida ara qqaren lɛibad ṣḥab tmurt xedɛen, neɣ ṣḥab n dagi xedɛen, neɣ quelque chose comme ça, bac ad nekkes akk les fausses informations-agi-nni i yettsirkuliyen. Une relation amoureuse de longue durée, il n'est pas très solide. Faro la bohème. Ok, Faro. Donc, nenna-d amek ara yexdem, amek ara texdem teqcict-agi? Est-ce que ad texdem la demande neɣ ur txeddem ara? Nekki personnellement, ma yella tekka-d deg-i nekki. Tura ma d agla myeḥmalen, labudda ilaq chacun ad iṭil amek ara d-yawi lfayda n wayeḍ. Mais mačči lfayda, ad ṭileɣ lfayda n wayeḍ, mbeɛd ad truḥ lfayda-inu nekkini. D acu d lfayda-w? C'est que d leḥmala i ḥemmleɣ taqcict-agi. Et donc, aqcic-agi-nni ur izmir ara ad s-yini ruḥ ad truḥeḍ ad txedmeḍ la demande, neɣ ma ulac ad s-truḥ. Sauf que tesɛa quand même le droit bac ad texdem la demande, mais qui prouve belli asmi ara taweḍ ar dinna ad t-id-temmekti u ad d-tuɣal ar ɣur-s, puisque nenna-d aṭas i yettwalin Fransa neɣ l'Europe ccɣel am akken d lḥaǧa isehlen, alors que ur teshil ara. Ass-agi ad wen-d-sfehmeɣ, par exemple, la situation d'un étudiant dagi di Fransa. J'ai fait un changement de statut. Wahab Zellagi. Tu fais un changement de statut, mais ilaq-ak ad tiliḍ ccɣel am akken c'est un entrepreneur. Et l'entrepreneur, amek i s-qqaren, deg le titre de séjour-inek ad yeqqim entrepreneur. Asmi ara truḥeḍ ad txedmeḍ, par exemple, un changement de statut, neɣ ad tɛiwdeḍ statut nniḍen, yezmer lḥal ad k-isliɣ après, c'est sûr et certain belli ɣelṭan, neɣ quelque chose comme ça, ilaq ad yeqqim toujours statut commerçant. Parce que aṭas les étudiants, justement, d ayen i tedduɣ ad d-hedreɣ, anida aṭas i yeqqaren, aṭas i ixeddmen, par exemple, un changement de statut, anda iruḥ ad ixdem, ad iḥbes leqraya-nni, ad icréer une société fictive. Ça veut dire une société kan akka kan, juste bac ad yawi le titre de séjour. C'est le titre de séjour-nni, ad ixdem, ad déclarer les bilans, et cetera. Même yexṣer parce que des fois ad déclarer le bilan à zéro, et cetera. Donc, ad yernu ad yettxelliṣ les impôts, ça veut dire tdewwer fell-as mliḥ. Ini-k ma yella le premier sujet-nni, ilaq ad walin amek ad teffeɣ fell-asen les deux. Amin, d win i compliqué, amek i teffeɣ fell-asen les deux. En fait, c'est des sujets, wigini, qui sont très, très compliqués. Anida yiwen mi ten-yettader, yiwen mi yettader-iten-id. D acu i d-nettader nekni? Nettader juste, mi ḥemmlen truḥ ar Fransa texdeɛ-it. Neɣ mi ḥemmlen iruḥ ar Fransa ixdeɛ-itt. D aya kan. Mi ur d-nehder ara amek i tt-yexdeɛ, est-ce que d ṣṣeḥ ixdeɛ-itt neɣ ur tt-yexdiɛ ara? C'est ça le problème. Elle fait la demande pour qu'elle soit avec lui. Justement, à cœur blanc, d ayen i s-tenna. Tenna-yas ad nexdem la demande lwaḥid. Tenna-yas ad nexdem une demande lwaḥid, netta, il n'est pas prêt. Parce que peut-être ur yesɛi ara lkuraj, neɣ peut-être ahat yugad ffeɣ ad yaweḍ ar dinna, peut-être ahat ur sɛin ara les moyens. Ẓriɣ ara, parce que discutiɣ cwiya yid-s, nettini xaṭi, xaṭi, et puis voilà. Voilà, donc c'est très, très complexe. Au fait, l'enjeu anda yella, l'enjeu, c'est pas de faire la demande, de ne pas faire la demande. Et l'enjeu, c'est que ma txedmeḍ la demande, ifaq, yeǧǧa-tt. Ça, c'est un problème. Ini-k lexdeɛ anda teddiḍ yella a xuya. Oui, Amin, c'est sûr et certain, yella lexdeɛ partout, mais llan leḥwayeǧ nwa, llant deg-sent lexdeɛ, alors que ulac lexdeɛ. Justement, am tagi, par exemple, les étudiants-agi-nni, taqcict-agi tedda d wergaz-agi pendant 8 ans, 8 snin, telḥeq-d ar deg ar Fransa, tewwet par tous les moyens, txemmem lekwaɣeḍ-is bac ad truḥ ad t-id-tawi. Malheureusement, ur texdim ara. La seule solution i s-d-yeqqim bac ad txemmem lekwaɣeḍ d zzwaǧ. Ad tezweǧ, ad d-tawi lekwaɣeḍ-is. D tagi. Est-ce que argaz-nni yeqbel neɣ ur yeqbel ara? Donc, ma yeqbel, mačči d argaz. Amek ad tefkeḍ tameṭṭut-ik ad truḥ ad tezweǧ? D lekdeb. Ur ǧǧiɣ ara. Neɣ ad s-yini ur tzeggjeḍ ara. Donc, ur tezmir ara ad tawi. Donc, netta iruḥ lḥayat-is din deg tmurt, nettat tewweḍ-d ar dagi, terwa-tent dagini, ur d-ilaq ad texdem lekwaɣeḍ-is. D acu i texdem a wladi? Ibba, tenna-yas ma zewǧeɣ, ini-as ala. Ini-as nekki, voilà, ur tebɣiḍ ara, ini-as nekk comme ma zewǧeɣ bac ad xedmeɣ lekwaɣeḍ-iw. Ma tebɣiḍ ad yi-taɣeḍ par la suite, aɣ-iyi, ma ur tebɣiḍ ara, qqim. Voilà amek i teḍra. C'est pas le courage, c'est le manque de confiance. Et cœur blanc, ini-ak, c'est pas le courage, c'est le manque de confiance. Oui, la confiance en soi. La confiance en soi fait partie du courage. Voilà. Ini-k, oui, iban, tuɣal yakk ar trugza. Justement, c'est ça le problème. C'est ça le vrai problème. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ḥadret tinim belli wid yettɛicen dagi di Fransa, surtout les étudiants, ulac wid yeččan tiɣrit di ddunit am les étudiants i yettɛicen di l'étranger. Ini-ak, tous les étudiants, elle fait comme ça. Wahab Zellagi. Oui, je sais, je sais, merra les étudiants, merra xeddmen des créations d'entreprise. Ssneɣ aṭas lɛibad nekki i d-ikryin les entreprises-nsen juste bac ad d-awin le titre de séjour. Sauf que le titre de séjour-nni en tant que commerçant, yettɣama toujours commerçant. Tfehmeḍ-iyi-d? Il faut battre le fer pendant qu'il est chaud. Sfehmeɣ-d amek a Farou la Bohème. Comment on peut battre le fer tant qu'il est chaud? D wagini d le vrai problème. Donc, ad nuɣal tura, justement, alamma d win i d-nenna akkenni, iɣaḍ-it lḥal mliḥ mliḥ, acuɣer tameṭṭut-is tenna-yas, bah, tameddukelt-is, puis c'est ara, anida tenna-yas, voilà, nekkini, je suis obligé ad sellkeɣ aqerruy-iw, ayen bɣiɣ ad xedmeɣ akk nniɣ-ak-t-id, tu es d'accord, c'est très bien, tu n'es pas d'accord, je suis obligé ad sellkeɣ aqerruy-iw, aql-iyi di tmurt taberranit, ilaq ad stabilisiɣ iman-iw, ilaq ad sɛuɣ lekwaɣeḍ, ilaq ad ruḥeɣ ad ẓreɣ imawlan-iw, ilaq ad ruḥeɣ. Donc, taqcict tesɛa lḥeqq, aqcic yellan di tmurt yesɛa lḥeqq. Donc, est-ce que nezmer ad nesseɣleḍ win yellan deg tmurt i s-iqqaren ur ilaq ara? Est-ce que nesseɣleḍ taqcict i yebɣan ad tsellek aqerruy-is, ad texdem lekwaɣeḍ, ad truḥ ad tẓer imawlan-is, ad tili normal am nutni medden merra? Ur neẓri ara anwa ara nesseɣleḍ ass-agi, parce que ulac wara nesseɣleḍ. Il faut pas rater les occasions de la vie qu'elle t'offre. Ah, oui, justement, c'est ça. La vie lui a offert un mariage, eh ben, truḥ tezweǧ. Winna, donc, yeqqim di tmurt. Meskin, yečča tiɣrit. Tanemmirt-nwen, il y a 16 partages, merci beaucoup, beaucoup, beaucoup. Acuɣer i wen-d-nniɣ le sujet-agi-nni, il est important quand même, parce que nsel kan yexdeɛ, ixdeɛ-itt. Mi ur neẓri ara d acu i yellan deffir. Salut, ça va, qu'il aime ? Alors, si c'est vrai qu'il aime, il fait tous les moyens pour être à côté d'elle, même si elle ne se marie pas avec un autre. Ouais, mais le problème, c'est que ça règle la situation, Inès. C'est pas une solution, celle-là, elle va tromper celui qu'elle va se marier. Non, Tariq, on construit jamais le bonheur dans un rêve. Oui, à Sabrina, mais le problème, c'est que dagi di Fransa, c'est ça. Un étudiant, yeɣɣar. Déjà, yesɛa un nombre d'heures i s yeɣɣar. D acu daɣen, ur yesɛi ara une bourse, donc ilaq ad yexdem. Bac ad yexdem, ilaq ad ixelleṣ lwayer-ines, ilaq ad ixelleṣ les charges-ines, ilaq ad ixelleṣ transport-ines, ilaq ad ixelleṣ lqecc-is, ilaq ad ixelleṣ kullec. Donc, annect-agi merra, ça nécessite beaucoup d'argent. Et donc, ma d agla, un jeune i yellan dagi, yufa-d une occasion bac ad iruḥ ad yezweǧ, soyez sûr et certain belli ad yezweǧ. Parce que tamɛict n étudiant dagi, ce n'est pas facile du tout. Zwaǧ les papiers, anda-t leḥbala ihi? Oui, a Naṣer, oui, a Naṣer, mais c'est l'intérêt, c'est l'intérêt qui passe avant tayri. Tfehmeḍ-iyi-d? Alors, si celui, il va l'abandonner, garanti. Dinna, dinna tekfa leḥmala, tout à fait. Les papiers, azul fell-am a Clair de Lune, toutes mes félicitations, yezweǧ deg llim. Voilà. Donc, nenna-d ulac lexdeɛ. Il n'y a pas. Kent tebɣuḍ tiniḍ-d ulac lexdeɛ. Malgré, malheureusement. Voilà. Ayen akka a voisine. Ayen akka a voisine. Ouais. Ẓer acu tebɣa ad d-tiniḍ voisine, tafeḍ voisin kra. Mais elle peut ramener sa femme, j'ai beaucoup d'amis, elle fait comme ça. C'est l'anniversaire de ma fille. Ah, tout à fait. Joyeux anniversaire, hein. Voilà. Win i yebɣan ad d-yali, yali-d, hein. Win i yebɣan ad d-yali, ad débattre parce que c'est très important. C'est très important ad teẓrem belli la vie des étudiants dagi msakit, Allah am-d-iniɣ ṛwan-tent, hein. Llan kra ḥercen. Llan kra ḥercen mliḥ, mliḥ. Wid akken i d-yewwḍen akken ar deg il y a 2-3 ans, ruḥen xedmen merra des formations dans la sécurité, ass-agi atni xeddmen très, très bien, alḥemdulillah Rebbi. Ɛyiɣ, nekk qqareɣ-asen i medden, ruḥet ad txedmem la formation la sécurité, ruḥet, ruḥet, gumman. Ass-agi merra wid i ixeddmen di la sécurité merra, alḥemdulillah Rebbi, ils sont, voilà, awi-d weltma-tneɣ. Awi-d weltma-tneɣ, ad d-tcuyɛeḍ lgaṭu, l'anniversaire. I ixeddmen merra di la sécurité, alḥemdulillah Rebbi, iferreǧ-d Rebbi fell-asen. Llan les jeunes, ama tiqcicin ama arrac, surtout tiqcicin, par exemple, i ixeddmen, comme dire la vérité, tiqcicin i yesɛan axemmem de refus à Clair de Lune. Et donc, tiqcicin i yesɛan zzher, par exemple, lxedma akkit et tout, parce que surtout tiqcicin i icebḥen, neɣ tiqcicin i yessnen ad hedren et tout ça. Parce que dans un magasin, il vaut mieux ad awin aqcic, azul a Samir, ad awin taqcict i imelliḥen akkagi bac ad zzenzen, wala ma ad awin aqcic. Donc, taqcict i yesɛan plus de chance. Yerna i zzwaǧ, par exemple, d taqcict i yesɛan plus de chance bac ad tezweǧ. La preuve, c'est que nniɣ-awen di tikkelt iɛeddan, anida nekkini asmi d-xedmeɣ, ki s-qqaren les lives-nni sur le mariage, anida irgazen dagi nnan-d merra nezweǧ, y a pas de problème, tameṭṭut yiwet ma tenna-d ad ruḥeɣ ar tmurt ad zewǧeɣ. Donc, sɛant aṭas n zzher dagini. Oui, pourquoi là? Ma ẓriɣ Clair de Lune, tikkelt iɛeddan tuliḍ, ẓriɣ ar ass-agi acuɣer. Ɛiwed l'invitation. Voilà. Donc, nenna-d ass-agi-nni belli d tameṭṭut i yesɛan mliḥ, mliḥ zzher dagi di Fransa. Axaṭer, ki qqaren akken le point faible de l'homme, c'est la femme. Tfehmeḍ-iyi-d, ça veut dire taqcict, akken tebɣu tecbeḥ neɣ ur tecbiḥ ara, argaz, il est toujours attiré par la femme, donc taqcict i yesɛan plus zzher, ama i lxedma, ama i wayen nniḍen. Voilà, bon, une relation comme l'être humain qui fait les courses pendant qu'il a faim. Tout à fait, a Farouk. Azul-ik, Ḥaǧira Musawi. Azul, ma yella d ṣṣeḥ tella tayri, asefk leqraya ad d-yuɣal, asefk leqraya ad d-yuɣal alamma lektib-is normalement. Ah ouais, mais tagi zik. Tagi n zik, tagi zik, tagi akken tella tayri-nni n ṣṣeḥ. Tura ass-agi lɛibad merra, nnan-d merra, kkaten merra amek ara sellken iqerray-nsen. Donc ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ zeɛma nekk ad d-uɣaleɣ ar tmurt ad ɛiceɣ dinna d win i ḥemmleɣ. Non. Non. Akken tebɣu tili tayri, c'est très, très rare. Ẓriɣ d-iniɣ les seuls i yettɛicen di l'Europe, ttuɣalen-d ar tmurt, d wid, par exemple, i yesɛan un avenir dinna, ama ffɣen-d c'est des médecins, bɣan ad xedmen des cabinets médicaux, neɣ quelque chose comme ça, neɣ wid i d-yettuɣalen ar imawlan-nsen helken, neɣ ur ṣebbren ara ɣef imawlan-nsen. Alors, ini-k, llant tilawin zeynent aṭas, mi ma tella tufa-d yiwen d argaz d wawal, jamais ad tsemmeḥ deg-s. Oui, bien sûr, heureusement, heureusement, Amin. Donc, nenna-d, même din les bus ttawin, même dans les bus ttawin umekḥan lɛali, acu d acu umekḥan lɛali, ma ẓriɣ. Donc, azul fell-am, Claire de Lune. Azul a xuya Ṭariq, ça va? Amek i telliḍ? Ça va? Joyeux anniversaire a yelli. Merci, leɛqub s arraw-ik. Ça va. Jmaɛin akkit. Ini-yi-d tella tayri deg tmurt akked dagi? Bien sûr tella. Efk-aɣ-d akka yiwet akka ur tt-nessin ara. Awi-d. Mačči akk ad tzewǧen par intérêt. Oui, mais efk-aɣ-d, nenna-d les étudiants. Après, tella yiwet lḥaǧa. Gar win yesɛan lekwaɣeḍ da, yebɣa ad yaɣ yiwet tmurt, win yeshel, win ad iruḥ ad tt-id-yawi, c'est pas grave. Nhedder-d finna, par exemple, ttɛicen di tmurt, ttɛicen di l'université, ssneɣ sin d les étudiants i sin, miḥmayen i sin, netta yezweǧ d lkuṭi ixdem yekwaɣeḍ, nettat tezweǧ d lkuṭi texdem yekwaɣeḍ, asmi akken i préparin ad divorcin, mi ayen xedmen leḥlal armi d asmi sɛan trois enfants, iruḥen xedmen l'acte de mariage. Trois enfants. Sɛan lkuraj. Trois enfants. Trois enfants. Sɛan lkuraj mliḥ, mliḥ. Nekk ad k-tt-id-ikonfirmi, ẓer mi xedmen la mairie. Xedmen-tt mois de juin-agi. Semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan. Xedmen lekwaɣeḍ. Est-ce que win ijweǧ d tinna yettɛici yid-s, tin tejweǧ d wayeḍ ttɛicin yid-s? Netta yezweǧ, yettɛic akked-s, netta taya. Ur fhimeɣ ara, amek tagi tejweǧ, ur tettɛic ara d wergaz? Netta yezweǧ akked yiwet, akked trumit, yettɛic akked-s. Netta tezweǧ akked urumi-nni, tɛic kan akked-s un mois, après ttnaɣen, après teffeɣ. Mi tɛac yid-s? Tɛac akked-s un mois. Ini-yi-d, ur ttjujiɣ ara. Je ne juge pas. Akka, ur ttjujiɣ ara. Ini-yi-d amek argaz i iḥemmlen tameṭṭut ad tt-yeǧǧ, ad truḥ, ad Voilà. Ini netta yeǧǧa-tt, ad tmeẓran ṣṣbeḥ, tameddit ma ad tekfu lakul, tettruḥu s axxam-is. D les étudiants i sin. Yesɛa lkuraj mliḥ, mliḥ. Tura ur nettjuji ara, ur nettjuji ara, mais c'est quelque chose, zemreɣ ad d-iniɣ c'est quelque chose, tagi d lḥaǧa ara d-yeḍrun si... Ma k-iḥemmel yiwen. Ma k-iḥemmel yiwen. Izmer ad iriski, ad ixdem kullec. Il prend tous les risques. Ulac zeɛma, ulac les principes di leḥmaya, ulac rien du tout. Mais ma yiwen ur k-iḥemmel ara, annect-agi, un faux geste, ad k-d-isers kullec à la table. Voilà. Ad d-iniɣ, j'ai du mal à concevoir annect-agi nekkini. J'ai vraiment du mal. À la rigueur, à la rigueur. Après, peut-être nekk d argaz, tfehmeḍ-iyi-d? Peut-être nekk d argaz. Nekkini, ma d agella teɛǧeb-iyi, par exemple, tameṭṭut ad tt-aɣeɣ, je vais faire par tous les moyens. Si c'est le fait ad ɛiceɣ mebla lekwaɣeḍ, ad ruḥeɣ ad sɛuɣ dderya, et cetera. S dderya-nni, ssneɣ daɣen wayeḍ, même la génération tameṭṭut-is. Même i sin yid-sen de la génération, de la génération-nneɣ. Bref, 79. Ẓriɣ belli nettat yeprizunti-as-d argaz, nettat d taḥbibt-is. Iḥemmel-itt, truḥ tezweǧ, txemmem-d yekwaɣeḍ, tebra, tuɣay, tuɣay, tewwi-t-id ar dagi. Rnan ad ttɛicin, sɛant snat tullas. Ḥsid, ḥsid, ad d-ḥkuɣ yiwet lḥaǧa. Ad d-ḥkuɣ yiwet. Ḥku-yi-d. Uqbel, yiwet tikkelt, ça fait longtemps, bɣiɣ ad zewǧeɣ. Iprizunti-yi-d yiwen yiwet. Truḥ-d axxam, tewwi-d yelli-s, nečča, neqqim, et tout ça. Après, taya win i yi-tt-id-iprizuntin akkenni. Yenna-d, c'est une fille bien, akkit et tout. Yenna-d, kečč kan ad k-tt-id-garantin à 100% d lɛali-tt. Xedmeɣ akkagi, après, nniɣ-as, acu kan, ad d-uɣaleɣ. Texdem akka tilifun thedder. Brik tḥessiseɣ-d dinna. D acu i s-tenna? Ihedder-as, ula tessenqes ṣṣut, teǧǧa-s kan akken tettɛeggun. Ixdem akka, ini-as amek, ini-as amek ça va, ini-as ça va. Ini-as ḥader kan dinna tkumaṣim akk les câlins akk i tout. Après, nettat tebɣa ad terr i tisem neɣ je ne sais pas quoi. Tenna-yas sin kumaṣi. Après, kumaṣi tenneɛlat, nniɣ-am-d xaṭi, nniɣ-am-d lekwaɣeḍ kan akk i tout. Après, nniɣ-as, waw. Nniɣ-as, iprésenti-yi-d tameddukelt-is bac ad ɛiceɣ yid-s, bac ad s-xedmeɣ lekwaɣeḍ akken ad yi-teǧǧ ad truḥ. À la rigueur, texdem lekwaɣeḍ truḥ, c'est pas un problème. Mais amek ara yi-d-iprésenti tameddukelt-is? Dayen tura, dayen, c'est bon. On est, dayen. Ayen, ayen, Naṣer, c'est Titanic. Tfehmeḍ-iyi-d? Wellah, wellah, ar ass-agi ɛeddant, tezmer ad m-d-iniɣ ɛeddant 15 n sna-agi i teḍra l'affaire-agi-nni, 15 ans, ar tura teqqim deg uqerruy-iw. Amek? 15 ans teḍra yakk-agi. Amek? Amek ay d-iprésenti tameddukelt-is? Yenna-yi-d ssneɣ-tt, c'est une étudiante. Nettat mačči étudiante, non. I netta d ameddakel-is i s-d-iwwin argaz, yuɣ-itt, texdem lekwaɣeḍ-is, teqqim 2 ans akked-s, temsebran, truḥ tewwi-t-id si tmurt. Ḥna nesɛa snat tullas. Ah, bas tɛerfeḍ s wagi-nni. Wagi confirmiɣ-ak-ten-in à 100%, ṣafi ccɣel ssneɣ-ten. Nekk steɛṛfeɣ, nekk awen-d-iniɣ la vérité, nekk ma ad d-afeɣ lɛebd ixeddem tagi, ḥeqqa bas steɛṛfeɣ, ça veut dire leḥmala-agi i iḥemmel tameṭṭut-agi-nni, teddipasi akk les bornes akk. Teddipasi, teddipasi akk. D acu i k-d-nnan? Ma yiwen iḥemmel-ik, iḥemmel-ik. Mi ma yiwen, xaṭer illa uḥemmel, illa uḥemmel. Ma yiwen iḥemmel-ik seg wul-is, impossible. Ki ad skarayen medden les preuves, netta s-yini non xaṭi, d yekdeb. Ma yiwen ur k-iḥemmel ara, un faux geste, un faux geste ad txedmeḍ, dayen, gezmen yexyuḍ. Voilà. Meckin as-qqaren ṣṣḥabat zik. Aḥbib aqdim, aɛdaw aqdim. Aḥbib ma tesɛiḍ, tennuɣem, temmecčawem, llan les difficultés, netta ad iruḥ, kečč ad truḥeḍ. Mais jamais ad yefk afus fell-ak. Ad tuɣalem ad temsuɣalem. Parce que d aḥbib-ik n ṣṣeḥ. Mais aḥbib-nni ukaka, d yir ciṭaḥ kan n wawal, netta ad d-izwiren ɣur-k. Justement, c'est ça, c'est que c'est inconcevable. Après, ça dépend, c'est chacun amek i yettwaxdem, mais c'est inconcevable, anida présenter, ben, ça arrive, hein, ça arrive. Ça arrive, nekkini ur zmireɣ ara ad nekkini ur zmireɣ ara ad présentiɣ i ḥaǧa-inu, ma ttafeɣ ur yettrespirer ara anda nniḍen, ad respirer kan ɣur-i. Ṣaḥit, ṣaḥit. Ṣaḥit. Je suis comme ça. Tella yiwet lḥaǧa, tella yiwet lḥaǧa. Tameṭṭut i ijewǧen tebra, yuɣ-itt wergaz, c'est bon, maɛlic. D'ailleurs, non, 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 non. Tura tinna, y a pas de souci. Zewǧeɣ briɣ, y a pas de souci. Temmugreḍ-iyi-d, ɛeǧbeɣ-ak neɣ tɛeǧbeḍ-iyi, y a pas de souci. Mais ma yelli akked-k, après ay tefkeḍ i wayeḍ ad zewǧeɣ, après ad d-uɣaleɣ. Ih, d win i d lemmal. D wagi i yezmer ad tekcem deg uqerruy-iw. D win i d lemmal. Mais llan wiyaḍ, non. Llan wiyaḍ, ça se regarde pas. L'essentiel, ad yaweḍ ayen akken i yebɣa. Voilà. Yelha neɣ diri-t, c'est bon, yewweḍ-it. Voilà. Steɛṛfeɣ s-is. Nekk ad d-iniɣ steɛṛfeɣ s-is. Parce que tagi teɣleb leḥmala. Tfehmeḍ-iyi-d? Tagi teɣleb akk. Ma akka ḥemmel yiwen, ad yuɣal aveugle. Aveugle, ad yettwali kan, ad k-yettwali kan keččini. Naṣer, ɛiwed l'invitation. Aha. Vas-y, vas-y. Tzemreḍ ad s-d-tawiḍ izem, ad s-yini non, d amcic i yi-d-yewwi. Voilà, tout à fait, tout à fait. Am akken ay ceṭṭḥen i uderɣal. Est-ce que aderɣal iwala-k-id ma tceṭṭḥeḍ? C'est, après, c'est chacun amek i yettxemmim, hein, c'est chacun yesɛa la conception. Voilà. Daɣen llan yergazen, xas ad tḥemmleḍ, ad s-tiniḍ ḥemmleɣ-k, netta ma akken ad s-tiniḍ ḥemmleɣ-k, iɣil ma ur illi ara ur ttɛiciḍ ara. Aha, voilà, c'est ça. Naṣer ixeddem-iyi-d refus à chaque fois. Ad s-yini ad xedmeɣ akken d-iyi-yehwa. Ah non, d aɣrum di tḍellaɛt, ad iruḥ, ad d-yuɣal ad tt-id-yaf dinna. Ihi d-yaf ad t-id-irfed. Iẓer belli aɣrum-nni tgeḍ di tḍellaɛt, ad yuɣal ad yeqqar. Certain moment ad iqqar, iɣaḍ aẓru. Ini-d kan leɛnaya-m, ini-d kemm ad tafeḍ anda txeddmeḍ, bla ma tenniḍ-d anda txeddmeḍ, ini-d kan, Naṣer, c'est refait à chaque fois. Ini-d, est-ce que tessneḍ les étudiants i ixeddmen deg le domaine anda txeddmeḍ kemmi, bla ma tenniḍ-d anda txeddmeḍ? Est-ce que teẓriḍ des étudiants? Bien sûr, amek i ttɛicen? Amek i ttɛicen msakit? Ttɛicin bien, llan wigad ur ttɛicin ara bien, llan wigad, malgré hentwa d arrac imecṭaḥ, sɛan, amek i ttxemmimen, ma sha Allah. Déjà la dernière fois, j'étais au centre, hedreɣ akked yiwen d argaz, yezweǧ, yesɛa arraw-is. Bɣiɣ ad d-rreɣ. Hedreɣ akked yiwen, c'est un jeune, yesɛa 35 n sna, nniɣ-as ma sha Allah. Nniɣ-as lukan ur tezwiǧ ara yelli, ad k-awiɣ bessif. Wallah, yesɛa yiwen n leɛqel, ihedder, ad s-tiniḍ 70 sna i yesɛa di mux-is, win akken i izewǧen yesɛa arraw-is, ay yesfuǧǧuɣ. Twalaḍ? Ay yesfuǧǧuɣ. Aqrur amecṭuḥ, je travaille dans l'accueil, heddreɣ akked-s, surtout yufa-yi-d d taqbaylit, heddreɣ akked-s, armi d as-nniɣ, yak, Ṛebbi tura ad d-rreɣ. Hedreɣ akked le jeune-nni, nniɣ-as yukan yelli ur tezwiǧ ara, ad k-awiɣ bedreɛ. Yesɛa yiwet n lɛeqliya, amek i ihedder, amek i reẓnen yehdur-is. C'est un étudiant, hein, yeqqar, c'est un ingénieur. L'informatique. Nekk ssneɣ daɣen aṭas i ssneɣ akkagi, c'est des étudiants, mais ils sont vraiment magnifiques. Ils sont magnifiques. Am teqcicin, am arrac. Yerna ad k-d-iniɣ, le domaine deg i txeddmeḍ kemmini, sans pour autant ad nɛayyer neɣ quelque chose comme ça, le domaine anda xeddmeɣ, souvent d les étudiants i d-ikeččmen. Tout à fait, tout à fait. D les étudiants i d-ikeččmen, d argaz d warrac, ttuyawin, d tullas, la tkeččment-d à partir de 19 ans, keččment-d ɣur-neɣ. À partir de 19 ans. Weṭla. Keččmen-d wigad yekfan leqraya, ttuɣalen ad ttkemmilen. Keččmen-d, yakk, c'est université, université meqqret. Justement, justement, c'est ça. Llan les jeunes, ma sha Allah. Ad tettagadeḍ fell-asen même tiṭ. C'est des jeunes, riskin-d 27 ans, 35 ans, riskin-d la xuya-s, la yemma-s, la walu, iruḥ-d ad yeqqar. Tout à fait, tout à fait. Tura, ini-d, yiwet truḥ-d, terriski-d, attan 10 jours, seg wasmi 10 jours i d-tewweḍ ɣer Fransa, c'est à l'âge de ma fille, 25 ans. 25 ans. À l'âge de ma fille. Iḍelli yelli i tessaweḍ 25 sna. Mais ma teswiḍ amek i thedder, yers yimux-is, ad s-tiniḍ 70 sna i tesɛa di leɛmer-is. Ttrebga. C'est une question d'éducation. Tura, llan wiyaḍ, llan wiyaḍ, va te poser tura une question, puisque tu es une maman. Donc, ad nuɣal arma d le sujet i d-nenna akken zgelin. Di tmurt, par exemple, aqcic amecṭuḥ ara m-yinin, ansi d-ttekken dderya. Amek i tzemreḍ ad s-tripondiḍ? Uf. Ad s-répondre amek akken i ilaq lḥal? Ayen-aɣ-d amek. Ma tweɛɛeḍ. Ih, ad zewǧen sin bac ad d-arwen. Ad sen-tesfehmeḍ. Ah, tagi teshel. Ad zewǧen sin bac ad d-arwen. Voilà. Llan warrac imecṭaḥ, ils sont très, très curieux. Ilaq, justement, ad tafeḍ, parce que dagi di Fransa, d ayen i d-nniɣ zgelli, dagi di l'Europe, anida il y a pas de tabou, ad s-nini uqcic amecṭuḥ, atan i yellan, i yellan, parce que zik-nni asmi kumasin ttessefhamen-asen-d i warrac amek i d-ttarwen dderya-s. Tout ça, qqar-as ad teṭṭfeḍ la graine, ad tt-tgerḍ deg uɛebbuḍ n yemma-k, après ad d-tarew. Après tagi, kkren-d kra, les grands psychologues et tout ça, nnan-as non, il faut pas qu'on parle de ça, parce que il faut ad la vérité, parce que ilaq ad ɛelmen, et cetera. Non, c'est pas le moment de, c'est des enfants. Malheureusement, qqaren-asen-d. Mais deg tmurt, c'est très, très compliqué bac ad truḥeḍ ad s-tiniḍ i uqcic amecṭuḥ amek i d-ttarwen imawlan. D'ailleurs, tenna-yas, win ad ṭṭrem kas ṭṭrem kemmi. Ur s-ttaǧǧaɣ ara i d-ipozi la question-agi. Mais le problème, c'est que ma ipozi-yam-tt-id, c'est ça le truc. Non. C'est di tmurt ur kcimen ara annect-agi par rapport ar dagi. Les enfants zik mačči am igad-agi n dagi, non. Parce que am d-iniɣ lḥaǧa, nekkni aṭas, d'ailleurs, posen-iyi-d la question, nnan-iyi-d amek. Tenna-yak acu ad d-refdeɣ ɣef wayen anda ttaken tura dagini, tenna-yak l'accouchement normal d l'accouchement par forceps. Forceps, ça veut dire par césarienne. La césarienne. Voilà. Donc, wagi tzemreḍ ad tesplikiḍ. As-tiniḍ, par exemple, tameṭṭut, lṭufan i yellan akken daxel uɛebbuḍ-is, donc gezmen-as, xedmen-as l'opération bac ad d-ssufɣen lṭufan-nni. Au fait, le forceps, c'est pas ça. Le forceps, c'est encore plus compliqué que ça, d'ailleurs, ur tezmireḍ ara même wagi ad t-tesplikiḍ i uqcic, acuɣer? Parce que c'est la façon anida ṭṭbib ad imanipuli abibi-nni yellan daxel uɛebbuḍ n tmeṭṭut bac ad d-iffeɣ normal. Amek ara s-tesplikiḍ i uqcic belli ansi yeggar afus-is ṭṭbib-nni bac abibi-nni ad t-id-yerr à l'état normal? C'est très compliqué. Nekkni nekkat-iten di tmurt. Voilà, tanemmirt-ik a Naṣer, atan yenna-yam, yenna-yam nekkni nekkat-iten di tmurt. Tenna-yam yiwet dagi, tenna-yam ma fille, tenna-yam yelli tesɛa 13 n sna, tpozi-yi-d la même question. Et donc, ad awen-d-iniɣ ce qu'il faut dire. Parce qu'au fait, c'est un sujet i yellan, c'est un problème di le monde entier. Mačči ḥaca di l'Europe neɣ di tmurt neɣ kra. Tamurt, c'est encore plus compliqué parce que ur nekcim ara ɛad ar wannect-agi-nni. Ɣur-neɣ déjà, bac gar wergaz d tmeṭṭut bac ad ɣren, c'est compliqué. Donc, il y a beaucoup de situations, par exemple, dans la Nekkni di tmurt, on n'a pas le dialogue gar wergaz akked tmeṭṭut. Bac ad tiniḍ, déjà, argaz akked tmeṭṭut ur yesɛi ara le dialogue. Argaz akked warraw-is ur sɛan ara le dialogue, tayemmat ur tesɛi ara le dialogue akked warraw-is. Amek i teẓriḍ belli ad yili le dialogue akked, déjà, le dialogue akked warraw-ik, est-ce que tufiḍ-d arrac n tmurt sɛan le dialogue akked baba-tsen? Llan ibabaten, ata ad ukin awayen baba-tsen ad mmten. Akken ad t-wayen ikecmen s axxam, ad kecmen akk ad ṭṭsen. Parce que ssan-d waɣzen i d-ikecmen s axxam. Justement, amek, justement, ara nekkes annect-nni? Amek ara d-naweḍ? Bac akken ad tekkseḍ winna, ilaq ad tekkseḍ le dialogue, ilaq ad yesɛu urgaz akked tmeṭṭut le dialogue deg uxxam. Ilaq ad yili déjà yeɛdi akk ur s-heddren. Tenna-yam Sabrina, tenna-yam si à madame, nos enfants au bled sont plus intelligents, justement, faut apprendre à dialoguer avec ses enfants. D acu i tebɣa ad m-d-tini? Tebɣa ad m-d-tini belli malgré ulac lhedra, ulac le dialogue gar wergaz d tmeṭṭut, mais gar tmeṭṭut d warraw-is, ilaq ad dialoguin. Ad m-d-rnuɣ yiwet nniḍen. Anida nekki, des fois, xelqeɣ-d akka des groupes. Par exemple, lɛibad i d-iɣaren après le live, par exemple, ay d-ɣren waḥid rebɛa, xemsa medden, 10 medden, d acu i xeddmeɣ? Ttkriyiɣ-asen-d un groupe, ad ten-ǧǧeɣ lwaḥid, buy gar-asen. Tecfam l'idée-nni d-fkiɣ akken yiwen useggas, nniɣ-as, par exemple, la maison de jeunes di tmurt, ad d-tawim un avocat, ad d-ihedder, neɣ ad d-tawim, amek i s-qqaren, un médecin, neɣ quelque chose comme ça. Bon, ur tt-xdimen ara, mais malheureusement, peut-être ur sɛin les moyens. Nekkini xeddmeɣ-tt à travers des groupes. Donc, ad xelqeɣ un groupe, ad sen-d-greɣ un médecin s zdaxel. À chaque fois, ad yi-d-inin d acu d le sujet, d acu le sujet i yebɣan, nekkini ad ssiɣeɣ ad qelbeɣ un professionnel dans le domaine bac ad s-t-id-fkeɣ. Ass-agi-nni, newwi-d, ttqellibeɣ justement un gynécologue neɣ quelque chose comme ça, ara d-iheddren f kra leḥwayeǧ yeɛnan la gynécologie i le groupe-agi-nni. Ma llan le groupe ḥaca irgazen, llan le groupe ḥaca lxalat, et cetera, et cetera. Ça marche très, très, très bien jusqu'à maintenant, alḥemdulillah Rebbi. Voilà. D'ailleurs, je profite ad sɛeddiɣ un message i leɛnaya-nwen, anwi yessnen un avocat neɣ un juriste d aqbayli, parce que neḥwaǧ des informations i yiwen n le groupe daɣen, ad t-id-nger ar daxel, u ad ɣ-d-issefhem kra n tɣawsiwin, kra les questions i ttpoziyen lɛibad-nni. Donc, ma tessnem un avocat neɣ un juriste, leɛnaya-nwen, contactez-iyi-d en message privé, bac ad sen-demandi ad aɣ-iɛiwen cwiya. Donc, ad d-uɣaleɣ ɣur-m, a weltma-tneɣ. Donc, tenna-yam Sonia Ḥemmay, tenna-yam, il faut leur expliquer avec des mots de leur niveau. Ça veut dire s niveau-nsen. Faroula Bohème. Le forceps est un instrument d'extraction métallique en forme de pince qui permet de saisir la tête du fœtus pour faciliter son exclusion. Oui, a Faro, c'est pour ça qu'ouvrir ara d-iniɣ d taɣenǧawt i yeggar, xedmeɣ-as kan d afus. Xaṭer mec kan s-d-terfeḍ taɣenǧawt neɣ la pince neɣ kra seg daxel, amina s tegreḍ. Tfehmeḍ-iyi-d, donc c'est assez compliqué, donc ilaq ad d-tafeḍ akk des mots. Atan truḥ-aɣ madame-nni, truḥ-aɣ Claire de Lune. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ, ça m'a fait plaisir kemm-id-yulin, tefkiḍ-aɣ-d akk ṛṛay-im. Donc, ad nuɣal tura, amek i nezmer ad nespliki i warrac. Nekk ad wen-t-id-iniɣ en toute franchise. Ttruẓet ara iqerray-nwen. Acuɣer tettruẓem ara iqerray-nwen? Parce que il y a des choses, parce que nekkni aql-aɣ meqqrit, acḥal deg leɛmer nesɛa. Ar tura mazal nḥeffeḍ leḥwayeǧ. Alors, di tmurt, il y a beaucoup de mentalité archaïque dont le vrai problème revient les parents. Tafat umennuɣ, alors, communication, tout est bloqué. Je suis tout à fait d'accord yid-k. Sauf quand il s'agit, par exemple, n warraw-ik, tu peux pas être bloqué. Parce que kif d-nniɣ, leḥwayeǧ-agi-nni, il vaut mieux s-t-id-tesfehmeḍ kečč axir, wala ma d-iruḥ uberrani. Parce que aberrani, ad s-d-isfehmen. Ur teẓriḍ ara acu as-yini. Ur teẓriḍ ara acu as-yexdem i warraw-ik. Donc, on est obligé, même nesɛa la mentalité archaïque, mais on est obligé ad asen-d-nessefhem. Donc, nenna-d, on va pas y aller sur quatre chemins. Les âges, ça dépend de l'âge i tesɛa teqcict neɣ weqcic ad d-iposer la question. Ad d-nefk l'exemple anida tin i k-yennan sɛiɣ taqcict 13 n sna, teddemandi-d ad s-id-tesken dderya. Son âge, il n'est pas prêt bac ad tẓer la réalité. D'ailleurs, la réalité, ur tezmireḍ ara même pas ad s-tiniḍ yelli-m neɣ i mmi-m. Il y a même des livres pour ça. Oui, llan, mais il faut les trouver. Oui, tout ça, je le sais, mais bien comment l'expliquer par des mots et vocabulaire, quelle expression. Oui, ça, Sabrina, Sabina. Voilà. Donc, les chiffres, bɣiɣ ad d-iniɣ, il faut expliquer avec des mots simples. L'âge, 13 n sna, arrac deg tmurt ḥercen mliḥ mliḥ. Neɣ partout akk, ḥercen merra warrac imecṭaḥ. Il y a des mots, par exemple, nekkini ar ukan d yelli, ad s-iniɣ a yelli, tura meẓẓiyeḍ, zemreɣ ad m-d-splikiɣ scientifiquement amek i d-yettlal lṭufan, mais ur zmireɣ ara ad m-d-iniɣ parce que gar wergaz d tmeṭṭut myeḥmalen, donc xedmen-d aqcic-agi. Pour l'instant, ur zmireɣ ara ad m-d-iniɣ d acu i xedmen parce que meẓẓiyeḍ, mais d acu ad m-d-sfehmeɣ amek i d-yetteffeɣ ubibi-nni deg uɛebbuḍ. Donc, ur s-tefkiḍ ara la réponse, mais tefkiḍ-as une autre réponse. Ccɣel ma akken ad d-tiniḍ, leɛnaya-k ma tesɛiḍ 20000, ad k-d-iniɣ ur sɛiɣ ara, ad k-d-fkeɣ 5000. Ur k-d-nniɣ ara ala, fkiɣ-ak-d ayen umi zemreɣ. Donc, dagi daɣen, c'est la même chose. Ad d-iḥḍer lweqt, taqcict-nni, yelli-m, ad d-truḥ daɣen ɣur-m, ad m-tini, a yemma, d'accord, tessefhameḍ-as déjà, ad tesseqneɛ, u ad twet amek ara tefhem, déjà avec des vidéos, neɣ ad s-tiniḍ, voilà, lṭufan yettili d amecṭuḥ deg uɛebbuḍ, plus lṭufan-nni ad yettimɣur, c'est pour ça i d-yettimɣur, ay ma iḥḍer-d, par exemple, yewweḍ 7 cchur, neɣ 8 cchur, neɣ 9 cchur, ad tafeḍ meqqer-d, c'est pour ça yekkat akkagi, ad d-yekkat akka deg uɛebbuḍ, et cetera. En fait, ad teḥkuḍ toute une histoire de la naissance de ce fœtus, arma yuɣal c'est un bébé. Ad s-tiniḍ umbeɛd, ad nruḥ ar sbiṭar, dinna tzemreḍ même ad teskiddbeḍ, maɛlic, parce que ad iḥḍer lweqt anida ara s-d-tiniḍ la vérité, neɣ ad tẓer la vérité s yiman-is. Et donc, ad s-tiniḍ, donc, itteffeɣ-d deg uɛebbuḍ. Mathalan, ansi d-itteffeɣ, yezmer ad s-d-thedreḍ f la césarienne, parce que la césarienne, ass-agi-nni, c'est pas tabou. Donc, n'importe qui yezmer ad tt-id-ihder de cette façon. Donc, llant leḥwayeǧ i tzemreḍ ad tesfehmeḍ, mais ça dépend de l'âge. Voilà. Donc, la question est dans tis snat i d-nnan akken, d acu ttaken tura. Alors, yenna-yas, comment on est né, c'est bon, comment tu nous as mis au monde, comment tu les as mis au monde, voilà, d tagini i d-nenna. Donc, l'accouchement normal, d tagini, forceps, voilà, donc, tagini, en fait, forceps, tagini, tzemreḍ daɣen, déjà, le mot, il n'est pas connu par tout le monde. Et de deux, c'est que tzemreḍ, forceps-agi, ça veut dire tforsiḍ. C'est vrai, d aforsi ciṭuḥ. Voilà, s la personne i d-hder akken zeglin Farou la Bohème. Voilà. Donc, alors, il faut pas faire des obstacles entre les parents et les enfants, il faut être ouvert. Kan wen-d-iniɣ la vérité, ssneɣ yiwet tmeṭṭut deg tmurt, c'est de la famille. Tenna-d nekkini, yessi, tesɛa yessi-s, tesɛa arraw-is, arrac d teqcicin. Tenna-yak nekkini yelli, mačči nekk ad s-d-iqelben argaz, nettat ad d-iqelben argaz. Tenna-yak tura i s-nniɣ, voilà, ma tufiḍ aqcic iɛǧeb-am, ilaq kan ad ɛelmeɣ, ḥader i txeddmeḍ leḥwayeǧ n wayen ur ilaq ara ad txedmeḍ, mais ayen nniḍen, tzemreḍ ad tedduḍ yid-s, tzemreḍ ad tesweḍ lqahwa yid-s, tzemreḍ ad teččeḍ yid-s, et cetera. Mais teẓriḍ les limites anida-nt. Donc, ass-agi-nni, ilaq ad ndévelopper ciṭuḥ, parce que ma d agla ndévelopper, anda nhedder tafransist deg berra, neɣ ad ndévelopper nettaɣ ṭumubil lɛali, neɣ lǧal, neɣ quelque chose comme ça, il faut ndévelopper dans le côté-agi. À 13 ans, il a déjà ses règles au collège, le prof des sciences explique les cours. Moi, je me rappelle, mon prof, il a dessiné les deux sexes. Et parce que di Fransa, peut-être, rahi Farouk, neɣ xaṭi. Parce que deg tmurt, ur ḥsiɣ ara ad d-dessini le sexe di tmurt. Donc, voilà, a wladi, donc, win i yebɣan, voilà, win i yesɛan des questions, yini-tent-id, win i yebɣan ad d-yali, yali-d. Donc, nenna-d ad d-nuɣal ar iḍ-a. Donc, aqcic amecṭuḥ ara wen-d-iruḥen, a wen-d-idemandi, anda ara wen-d-idemandi, a wini amek i ttlalen warrac imecṭaḥ, ini-as ayen iɛnan urgaz d tmeṭṭut, leḥmala imi ḥemmlen, voilà, ini-as tagini ur k-tt-id-expliquer ara parce que meẓẓiyeḍ, il va l'accepter. En échange, zemreɣ ad k-d-iniɣ amek i ttlalen lṭufanat, amek i yettili d bébé d amecṭuḥ, d lfœtus, arma yuɣal-d ad d-yeffeɣ. A yemma, neɣ a yemma, amek i d-itteffeɣ? Itteffeɣ-d xedmen la césarienne. Donc, la césarienne, ur s-teskaddbem ara, ur s-tessefhamem ara belli yetteffeɣ-d i ukessar-nni. Mi tessefhamem-as-d belli ataya yetteffeɣ-d quand même, voilà, turew-d tmeṭṭut et tout ça. Voilà. Ad nuɣal, puisque le sujet-agi, ma yella tesɛam des questions ar iḍ-a, posez-aɣ-tt-id, y a pas de problème. Donc, le prochain live ara wen-d-xedmeɣ, ad nuɣal ar iḍ-a, ar yiwen le sujet yellan d lɛali mliḥ mliḥ. Anida imawlan di tmurt, ils sont complètement perdus, c'est, d ayen amek i s-qqaren, c'est l'autisme. L'autisme qui est vraiment très, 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 très important. Voilà. Et donc, nenna-d ad nuɣal arma d les étudiants-nni, d les étudiantes i d-ittruḥun ar l'étranger, ur nezmir ara ad d-nini ass-agi-nni, non, je te promets, en Algérie, dessiner au tableau. Farouk, ccix-agi, cfiɣ-d i ccix, mebla ma nuder isem-is. Asmi nɣar deg ukuliǧ. Heureusement, mačči d ccix-nneɣ. Qqar-asen i warrac, awit-d livret de famille-nwen. Iṭṭalay wi yesɛan weltma-s. C'est des pervers, kra cwiya zik. Ah, ɣer-it. Donc, nenna-d ass-agi-nni, il y a beaucoup, beaucoup de choses i ara iẓer yiwen f lexdeɛ-agi-nni, les étudiants wid i d-ittruḥun ar Fransa et tout ça. Soyez sûr et certain belli c'est très, très compliqué. Déjà, bac ad tafeḍ axxam, c'est très compliqué. Ilaq-as un garant, twalam deg wacḥal tayagi-nni, nxeddem-d des publications, anida neqqar-awen-d, est-ce que tzemrem ad s-txedmem garant i wihin, garant i wagi. Donc, axxam di tmurt, je pense akken i daɣen yettwaxdam, ilaq yiwen ad yesɛu un salaire bac ad yawi axxam. Donc, dagi daɣen, c'est la même chose, anida un étudiant, déjà, ad iruḥ s kra ciṭuḥ les économies i yesɛa, ad ilḥeq ar dagi-nni, ilaq ad yaf lxedma, donc ilaq ad yaf daɣen anda ara yezdeɣ, ilaq ad yaf d acu ara yečč, ilaq ad ixelleṣ transport-ines, ilaq ad ixelleṣ llebsa-ines, ilaq ad ixelleṣ les fournitures scolaires-ines, tiktubin-is, ilaq ad yečč, ilaq kullec. Annect-agi merra, ce sont des complications. Donc, ass-agi-nni, ma d agella wergaz neɣ tameṭṭut truḥ-d ar Fransa, teǧǧa ameddakel-is deg tmurt, neɣ argaz iǧǧa tameddakelt-is di tmurt. Donc, netta ur izmir ara ad s-igaranti belli aseggas neɣ ɛamayen ad iruḥ ad tt-id-yawi. Nettat, est-ce que ad traǧu aseggas neɣ ɛamayen, ur teẓri ara même pas ma ad iruḥ ad tt-yawi. Donc, est-ce que c'est légitime win ad yexdeɛ, ad yaf l'opportunité, ad yezweǧ, ad ixdem lekwaɣeḍ-is, neɣ tinna ad traǧu melmi ara d-yuɣal, peut-être ur d-yettuɣal ara, donc ad tt-id-iṭleb lbeɛḍ nniḍen ad truḥ. Donc, est-ce que nezmer ad nini d lexdeɛ? Est-ce que ad nini mačči d lexdeɛ? Ass-agi-nni tɛelmem a wladi belli lɛebd i yettɛicen deg tmurt, la plupart n lɛibad i yettɛicen deg tmurt bɣan merra ad ruḥen ar dagi-nni, ad ruḥen merra ar l'Europe. Donc, ass-agi-nni, lɛibad tkompliki-yasen mliḥ, mliḥ, mliḥ lḥala. Acuɣer? Parce que ttɛicen dans le futur. Le passé, win i yebɣan ad iɛic, ad iɛic juste le présent. Nutni, tellement ad xeddmen juste i wazekka, bɣiɣ ad ruḥeɣ, bɣiɣ ad ruḥeɣ, ur yettɛic ara ass-nni. Donc, ass-agi-nni, ma d agla yesɛa ameddakel-is, tameddakelt-is i yettɛicen di l'Europe, ur yezmir ara ad iraǧu. C'est impossible. Teɣli-yas-d l'occasion ad iruḥ, ad iruḥ. D nuɣal arma d tinna anida wen-d-iniɣ daɣen nekk ssneɣ lɛibad anida iruḥ-d ar dagini, yezweǧ, après yeǧǧa tinna deg tmurt, tinna texdem akka, tezweǧ, tewweḍ-d ar dagi ur msefhamen ara, nnuɣen. Umbeɛd, amek i s-qqaren, myagren par la suite, par hasard, neɣ yufa-tt di Facebook, di les réseaux sociaux, neɣ quelque chose comme ça, anida qqimen, la uɣalen en relation, uɣalen zewǧen lwaḥid. Donc, tagini, c'est demi-mal que l'histoire, par exemple, i d-teḥka zgelli weltma-tneɣ Claire de Lune, anida argaz iruḥ yufa-yas tameṭṭut, yufa-yas-d argaz i tmeṭṭut-is bac ad yezweǧ, bac ad yesɛu lekwaɣeḍ, par la suite, bac ad ɛicen lwaḥid. Il y a des choses que j'arrive pas à comprendre. Mais maɛlic, mi ur ten-ttjuji ara parce que c'est comme ça. Et donc, ula d wala txedmeɣ-d 24 partages, 24 partages, drus mliḥ, mliḥ akk ya. Et donc voilà, akken mi ɣ-turim ara d-uɣaleɣ, ahat ad d-afeɣ kra n ujdid, tettpartajim akk et tout, finalement, ce n'est pas le cas. Maɛlic, ulac fell-as. Donc, ad awen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen, le prochain live, ad t-id-nexdem, justement, f les autistes. Amek les familles autistes, amek i ttḍebbiren iqerray-nsen di tmurt, amek i ttɛicen di tmurt, amek i xeddmen i dderya-nsen, est-ce que ḥwaǧen lemɛawna, ur ḥwaǧen ara, anda i ttafen lemɛawna-nni, est-ce que, d acu daɣen le phénomène i d-yettawi daɣen l'autisme-agi daɣen, anida argaz, par exemple, ad yesɛu, ad d-yili mmi-s autiste, nekkni ur neqqar ara autiste deg tmurt, neqqar-as yuɣ yesɛa-d aɛeggun, aɛeggun deg uxxam, et cetera. Donc, neɛyar, c'est très, très violent. Donc, imi ara d-yesɛu yiwen déjà un autiste deg uxxam, yerna ttɛayaren medden. Déjà, le poids-nni n mmi-s yesɛa l'handicap, yerna ttɛayaren medden, qqaren-as une double peine. Donc, tagini daɣen, ilaq ad ndévelopper-it, u neffeɣ-d ciṭuḥ deg wannect-agini. Tenna-yak Farah la Bohème, tenna-yak les années 1980. Et c'est bien, c'est bien les années 1980. Ma d la 80 xedmen. Ccix-agi iban yeɣra ihi, yeɣra deg Lmerrix. Bon, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, ttḥadaret iman-nwen merra, et à la prochaine.